Māuruuru te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea, mahana piti tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou. E i niʻa hoʻi tā tātou faʻanahoraʻa ʻo tei topahia te miniti o te parau mau. Nō reira, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻoa ʻāmui, tō mātou tuahine, Tekura, tae noa atu ia Mauna rāua tē haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie mahana, tae noa atu ia ʻoe iho nei, tē hinaʻaro nei mātou, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻoa ʻāmui, faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa, te rāveʻa haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi tā tātou rātio, e tae noa atu nā roto i te mau natirara atoʻa, te Facebook, te YouTube, mai te peu tē mātaʻitaʻi mai ra tātou i teie hora, fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha ia tātou i teie avatea, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou, i roto ā i te tahi tumu parau tei māʻitihia mai nō tātou, e ʻāparauraʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, e ʻia riro atoʻa te parau a tō tātou Atua, ʻoia hoʻi te Pīpīria, e pāhonoraʻa i roto i te mau uiraʻa tā tātou e ui atu i teie nei mahana. Nō reira, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e niʻa hoʻi tā tātou mau tumu parau, ʻeiaha tātou e haʻamārirau, ʻaore rā ʻeiaha tātou e haʻafifi, nehenehe tātou e niuniu roa mai, niʻa hoʻi tā tātou nūmera 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa paha tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui roa raʻa mai, niʻa hoʻi tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, mai te peu ē tō te mau motu tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ʻoutou, e tē mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ʻoutou, ʻia ora na ʻāmui ā tō tātou fārereiraʻa i teie nei avatea, eʻita tātou e haʻamaoro, faʻaoti vau i te tahi pure nō tātou, ʻia oti tomo atu ai tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, nō reira pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa e te māuruuru atoʻa nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou i te Atua ʻia tuatāpapa i te parau nā ʻoe. E ʻua ʻite mātou i te Atua ʻua tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, māramaramaraʻa i tā ʻoe parau mau. Tē hinaʻaro nei, nā mua roa mātou i te Atua i te fāʻī i tā mātou hara, ʻia tianiraʻa ia ʻoe i te Atua, ʻia tāmāhia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu Ietu Metia, e ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo nā ʻoe tō mātou ʻorometua e arataʻi ia mātou i roto i tā ʻoe parau mau, e ʻia haʻamoʻa atoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau na te parau mau. Nō reira e tō mātou Fatu, tē hinaʻaro atoʻa nei rā teie manaʻo e pure, pure nō teie ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati pohe, teie ia māmā tei faʻaruʻe mai nā roto i teie maʻi tei tupu, tei ʻatutū ra i roto i teie fenua nō Pōrīnetia farāni nei. E tāʻu ia e pure taʻa ʻē nei nō teie mau fētiʻi, tāna mau tamariʻi i te Atua, nā ʻoe ʻia tauturu, tāmahanahana ia rātou i roto i teie taime ʻati tā rātou e faʻaruru nei. E nō mātou atoʻa e ora nei, ʻia nehenehe atoʻa mātou i te Atua ʻia faʻatura i te mau faʻaueraʻa, nō te pārururaʻa hoʻi ia mātou i mua i teie tirotiro e tō mātou Fatu. Nō reira, tā mātou ia pure i teie hora nei, fāriʻi mai tā mātou mau hara, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu Ietu Metia. ʻĀmene. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, tē hinaʻaro atoʻa nei rā, nā roto i teie nei faʻatereraʻa a te pū o te tiʻaturi, te reo o te tiʻaturiraʻa e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha tāmahanahana maitaʻi i teie ʻutuāfare o tei topa i roto i te ʻati pohe, teie ia māmā tei taʻoto i tōna taʻotoraʻa hopeʻa, e tā mātou ia e hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi te ʻorometua, te iʻoa o te ʻorometua Gilot e faʻatere i teie pū haʻapurororaʻa nā te ʻĒtārētia ʻAtivenite Mahana Hitu, tae noa atu i tōna peretiteni, te ʻorometua Roger Tetuanui, tae noa atu i te pāpaʻi parau rahi o te ʻĒtārētia ʻo Jean-Claude, tae noa atu i te tino ʻorometua e rauti nei, e ora nei i niʻa hoʻi te tino o teie fenua nō Pōrīnetia farāni nei, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae maitaʻi i te tāpaʻo aroha i teie ʻutuāfare tei topa i roto i te ʻati peʻapeʻa mau, e nā te Atua hau rātou, tātou pāʻatoʻa e tauturu e haʻamaitaʻi i roto i te ʻati tā ʻoutou e fārerei nei. Nō reira, nō tātou i teie hora, tē hinaʻaro nei au e taiʻo i te tahi ʻīrava mātāmua roa nō tātou, ʻīrava ʻiritiraʻa i tā tātou tauʻaraʻa parau i niʻa hoʻi teie tumu parau nā tātou, e ʻia taiʻo tātou i roto i te Roma i te pene 7, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e reo teie tā Pauro, e uiraʻa teie tā Pauro e pāpaʻi nei ia tātou, tē nā ʻō ē, auē hoʻi au ʻo te taʻata ʻati rahi ē, nā vai rā vau e faʻaora i teie nei tino pohe, misérable que je suis, qui me délivrerait du corps de cette mort. Tā tātou ia tumu parau i teie poʻipoʻi, nō reira teie avatea, e niʻa hoʻi terā tumu parau ē, te rāveʻa, te rāveʻa a te Atua i mua i te mau fifi tā tātou e faʻaruru nei i teie mahana. I te parau ra tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei ē, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane 1, Ioane 1, e mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe ʻoutou e rave mai i tā ʻoutou Pīpīria, e taiʻo anaʻe tātou i te parau a te Atua, nō te mea te mau parau atoʻa e faʻahitihia atu mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, nō roto mai hoʻi i te parau a tō tātou Atua. Teie nei e taiʻo mai tātou i roto i Ioane 1, Ioane 1, Ioane 1 i te pene 5, Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 9. Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻo vai te taʻata i vī i teie nei ao iāna ra, maori rā ʻo te faʻaroʻo ia, ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua ra. Ioane i te pene 5, Ioane 1, tē hape ra tā tātou taiʻoraʻa, Ioane 1 i te pene 5, teie tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra te ʻīrava 19 ē, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, nō te Atua tātou, e tē vai noa nei te ao atoʻa nei i raro aʻe i te vārua ʻino ra. Nō reira, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻahope mai tātou tā tātou tuatāpaparaʻa i niʻa i te tumu parau, nō hea mai te mau fifi o teie nei ao. E ʻua pāhono ana tātou nā roto i te tahi mau ʻīrava faʻahoro, ʻoia hoʻi teie te tahi ʻīrava faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te Fatu o teie nei ao, e ʻere faʻahou ia ʻo te Atua, te Fatu o teie nei ao. Tei raro aʻe te faʻatereraʻa o teie nei ao i terā vārua ʻino, tā Ioane e parau ra. ʻUa ʻite tātou ē, ʻaita te Atua e poiete ia Rutifera, ia Tātane, ʻua poiete rā te Atua ia Rutifera, e Rutifera, terā ia parau e hōpoi māramarama, e terupi teie tā te Atua i poiete, ʻo tē haʻa na, ʻo tē rave na te ʻohipa e piʻi iho i te Atua, e nō tōna ra hinaʻaroraʻa e rave i te tiʻaraʻa o te Atua, ʻua ō mai nei, ʻaore rā ʻua mana te parau nō te hara. E ʻua ʻite tātou ē, nā roto i te mau ʻīrava tā tātou i haʻapāpū iho nei ē, ʻua rē, ʻaore rā ʻua topa te parau o teie nei ao i roto i te hara, e te haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava mātāmua i teie taime ē, tei raro aʻe te parau o teie nei ao i te faʻatereraʻa o taua vārua ʻino ra. Nō reira, ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i roto i te tahi manaʻo ā tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 5, Roma i te pene 5, nehenehe tātou e taiʻo mai i te ʻīrava nā tātou, Roma i te pene 5, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12, Roma i te pene 5, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i teie nei, nō te taʻata hōʻē ra i ō mai ai te ʻino i te ao nei, e nō te ʻino hoʻi te pohe, e ʻua taeʻa-atoʻa-hia te taʻata atoʻa i te pohe, i te mea ʻua hara pāʻatoʻa. E i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. Tē haʻapāpū ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 12 ē, nō te taʻata hōʻē, ʻo vai te reira taʻata e parauhia ra i roto i teie ʻīrava? Faʻahoro roa ia tātou i roto i te ʻō i Etene, te taʻata mātāmua tā te Atua i poiete. E te taime ʻoia e auraro ʻore ai i te hinaʻaro o te Atua, ʻua mana mai te parau nō te pohe, ʻaita te pohe i topa noa i niʻa iho iāna, ʻua taeʻa-pāʻatoʻa-hia tātou i te parau nō te hara. Tōna auraʻa, te nātura, te mau mea tā te Atua i poiete, te mau mea e vai ra i roto i tō tātou ao, ʻua taeʻa-pauroa-hia te reira faʻanahoraʻa i te parau nō te hara, e tae roa atu i roto ia tāua te taʻata nei, e ʻua mana mai te parau nō te pohe. E tē haʻapāpū ra te mau parau a te Atua i roto i te mau ʻīrava atoʻa, ʻia parau te Atua, tē parau ra te ʻīrava ē, eʻita tāʻu e parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa. ʻUa mana mai, ʻua tupu mai te parau nō te hara. E ʻia taiʻo tātou ā i roto i te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, i roto i te Ieremia, Ieremia, Ieremia i te pene 13, Ieremia i te pene 13, ʻīrava 23, e te mea ia tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi, i mua i teie hara, e aha paʻi te mea tē au ia tātou e rave, e aha tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e aha te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō te faʻaoraraʻa ia tātou i roto i te parau o teie nei ao. E i roto i te Ieremia i te pene 13, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e tiʻa ānei te ʻati tuta ʻia faʻahuru ʻē i tōna ra ʻiri, e te nemera i tōna ra ʻōpatapata? E reira ʻoutou e tiʻa ʻia rave i te parau maitaʻi, tei mātaro i te rave i te parau ʻino. Nō reira, I roto i teie parau, teie parau e ʻati tuta, tā tātou e parau ra nā roto i te reo ʻōpuapaʻa Éthiopien, e taʻata ʻereʻere teie. Te parau ra paʻi e nehenehe ānei te taʻata, te taʻata e ʻū ʻereʻere tōna, e ʻereʻere, ʻaore rā ʻuaʻua ānei, e taui tōna, e faʻahuru ʻē i tōna ʻiri. E nehenehe ānei te nemera, te nemera tā tātou e parau ra i te léopard, e taui i tōna ʻōpatapata. Tōna auraʻa, i niʻa hoʻi paʻi i tō tātou huru, e mau feiā hara. Nehenehe ānei tātou e taui i tō tātou huru? Nehenehe ānei tātou e riro mai ei taʻata parautiʻa i mua i te aro o te Atua, e rāveʻa ānei tā tātou i mua i tā te hara i faʻatupu, te paira tā te hara i faʻatupu? Nō te mea hoʻi tē parau ra tātou ē i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23 ē, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe, car le salaire du péché, c'est la mort. E tē taʻa ra ia tātou ē, e tē parau atoʻa ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 12, ʻāreʻa, nō te taʻata hōʻē i ō mai ai i te parau o te hara. Nā roto mai ia Atamu, teie mahana, ʻua mana te parau nō te hara. E ʻia fānauhia tātou i roto i teie nei ao, ʻua tōhia tātou i roto i te hara. Teie nei, ʻia haere tātou i te Atua ra, ʻaore rā, ʻia hinaʻaro tātou, ʻia haʻaparautiʻahia tātou, e rāveʻa ānei tā tātou. Mai te peu tē parau ra te ʻīrava ia tātou ē, eʻita te ʻati tuta e nehenehe e taui te ʻōpata, te ʻū o tōna ʻiri, ʻaore rā te nemera i te ʻōpatapata o tōna ʻū, eʻita rāua e nehenehe e taui, nehenehe atoʻa ānei rā tātou e taui ia tātou iho i roto i tō tātou huru, i roto i terā huru hara. Tē parau ra tātou i teie hepetoma maʻiri aʻenei ē, te taime paʻi ʻa hara ai teie nei ao. ʻUa tāmata ʻo Atamu rāua Eva e fatu faʻahou i te tahi ʻahu nō te hunaraʻa ia rāua i mua i te paira o te hara tā rāua i faʻatupu. Nō te mea ʻia au ia tātou i ʻite ē, tē parau ra i roto i te Tenete i te pene 1, tē parau ra te ʻīrava ē, hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, ʻia au i tō tātou hōhoʻa. ʻUa hōroʻa te Atua te huru, tōna huru i niʻa i te taʻata nei. E ʻua hinaʻaro te Atua, ʻia ora te taʻata i te oraraʻa ʻaita e ʻōtiʻa. Te taime ʻa mana mai ai te parau nō te hara, i roto i te ʻōrureraʻa, ʻaore rā te ʻōfatiraʻa o Atamu rāua Eva i te hinaʻaro o te Atua, ʻa mana mai ai te parau nō te pohe. E te reira te parau tā te Atua e parau, ʻia tae mai noa atu ʻōrua tāpeʻa e ʻamu, e pohe. I teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, i te roaraʻa o teie tirotiro i roto i tō tātou oraraʻa i nei Pōrīnetia farāni nei, ʻa ono atu ra ia mau taʻata tei pohe i teie tirotiro. Taʻa ʻē noa atu hoʻi ia te mau taʻata tei pohe nā te mau pohe, e parau paʻi tātou i te mārire ʻaitaʻata ānei, ʻaore rā te tahi mau maʻi ānei tā rātou i faʻaruru, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te pohe, e ʻitehia te reira oraraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E parau atu ia tātou i te tahi manaʻo, te ʻorometua rā vau i roto i te tuhaʻa piti, ʻoia hoʻi te pae hitiʻa o terā, mai ʻĀrue haere atu hitiʻa. Pinepine au e tere nā roto i terā mau vāhi, faʻaea vau i nei Papeʻete nei. Te mau taime vau haere nā mua i teie fare hunaraʻa, ʻaore rā terā fare taʻata pohe tā tātou, funéraire i ʻĀrue. ʻAita e mahana, ʻaita e taʻata pohe i roto i terā vāhi. Pauroa te mahana tē vai ra, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te pohe, tē vai mai ra, tē ʻitehia ra te reira i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana. Eʻita te reira paira o te hara e faʻaea, i te tae noa atu i te taime hoʻi mai ai Ietu. ʻIa hoʻi mai Ietu, e reira te parau nō te pohe, e mau roa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Te mea rā tā tātou e nehenehe e māramarama, tā te hara i faʻatupu ra, ʻo te pohe ia. Teie nei, mai te peu tē vai ra tātou i roto i te hara, rāveʻa ānei tā tātou? Mai te peu tē parau ra Ieremia i te pene 13, ʻīrava 23 ē, nehenehe ānei te ʻati tuta, ʻaore rā te nemera, e taui i tō rāua huru, e pāhono ia tātou ē, ʻaita. Eʻita atoʻa tātou e nehenehe e taui i tō tātou huru. Nā te Atua rā i hōroʻa mai i te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tauihia i roto i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou tē vai ra te taʻaʻēraʻa. Nā te Atua i hōroʻa mai. E aha rā te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai? Te parau ia o tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Tei pohe i niʻa i te tātauro, ʻua amo Ietu tā tātou hara i niʻa iāna, nō te hōroʻa mai ia tātou i te hā, i te ora mure ʻore. Tōna auraʻa, noa atu ʻua topa teie nei ao i roto i te hara. Noa atu tei roto tātou i te hara, e rāveʻa rā tā te Atua, nō te ʻiriti mai ia tātou i roto i taua hara ra. E aha te rāveʻa? ʻO Ietu Metia ia. E te reira te mea tē au ia tātou ʻia rave. E reira te mea tē au ia tātou ʻia māramarama. Te ʻohipa ia tā te Atua i hōroʻa i roto i te Tenete i te pene 3, teie ia ʻiri o teie ʻanimara o tā Atamu i taparahi, tā te Atua i pūpū, teie ia ʻarenio, rave mai nei ʻoia i teie nei ʻiri o teie ʻarenio, faʻaʻahu ihora ia Atamu rāua Eva, e taipe ia te reira, nō te parau i pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 15, e aha te mea i pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 3, taiʻo ia tātou i te reira ʻīrava, mai te peu e nehenehe ʻoutou e rave mai, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore ē, e riri ai ra ia ʻōrua ʻo te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. E nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna ra poro ʻāvae. Tōna auraʻa, te Atua, te taʻata mātāmua, tē tuʻu mai te tahi ʻōpuaraʻa faʻaora nō tō teie nei ao. E aha te auraʻa o teie parau? E parau teie, e parau paʻi ia tātou ē, e parau tohu teie, ʻo tā te Atua i tohu, nō te aha, nō te haereraʻa mai ia te tahi faʻaora nō tātou. E tā tātou ia e māramarama ra i teie poʻipoʻi, teie avatea. Nō reira, tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, māuruuru maitaʻi, e fāriʻi ia tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na. E, paraparau mai, pāpā, paraparau. Ok. Tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻi i roto i te mea, i roto i te ʻEtetiera i te parau, te ʻEtetiera, ʻaita tāʻu Pīpīria i mua iāʻu, tē nā ʻō tāʻu ra. E nā reira e faʻaroʻo i teie mau mea tā tātou, tā ʻoe e faʻahiti mai ra. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, e tiʻa faʻahou iāʻu te peretiteni parabole i te fenua ʻĪteraʻera. ʻO te mau feiā i ʻamu, te metua i ʻamu i te māʻa, te vine ʻāʻau, tamariʻi ia te niho te maniʻa, e tiʻa faʻahou iāʻu te parabole. Tē hara te metua i te metua, tē hara te tamariʻi i te tamariʻi. Te auraʻa, te haereraʻa mai te Mesia, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, ʻua oti ʻoutou i te tauihia, atu paʻi te Petero, ʻua oti ʻoutou i te tauihia, ʻua oti ʻoutou i te hoʻohia, ʻoutou i hoʻohia i te ʻārio ʻaore rā ʻauro. ʻAore rā te toto ʻino o te Mesia ra. Te auraʻa, ʻere tātou nō tātou, ʻaha nō te Mesia rā tātou. Amen. ʻAita e tiʻa ia tātou i taui tō tātou ʻuāne, ʻoia, teie mahana, tē vai ra, nehenehe tātou faʻaʻuoʻuo, i tō tātou rū, tē vai ra nā mau mea. I roto rā te hiʻoraʻa, roto paʻi te hiʻoraʻa i te parau. Pae vārua. E auraʻa parau teie, ā. Te haereraʻa mai te taʻata i te ao. Tē nā ʻō ra paʻi te Fatu te parau, mai te peu nā te parau mau ʻoutou faʻatiʻamā, ʻua ʻitehia ʻoutou te parau mau nā te parau tiʻa, nā te parau mau ʻoutou faʻatiʻamā. ʻIa roaʻa anaʻe ia tātou te parau mau, ʻua faʻatiʻamā te parau mau ia tātou. Mai te peu nā te tamaiti ʻoutou faʻatiʻamā ra, ʻua tiʻamā mau ia tātou i te ʻio. Teie nei, ʻia hape anaʻe tātou, ʻua hape tātou nō tātou iho. ʻAita tātou nehenehe e pari faʻahou. I te roto rā i te mea ʻo Edeno, ʻaita teie nā taʻata nehenehe, mai tā Eva e parau, ʻua hema iho vau. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tāua hōʻē hiʻoraʻa. Tē vai ra hōʻē uāti i mua ia tāua. ʻAita hōʻē taʻata, mai te peu taʻata nāna te uāti, haere ʻōna. Teie nei e puta mai terā mea i roto iā ʻoe, e rave ʻoe i te ʻohipa. ʻA ʻoe te roto e hoa, ʻa rave teie mea. Teie nei, nā vai te hape? ʻA te hoa ānei, nā ʻoe ānei? Te reira te uiraʻa tāʻu e ui atu iā ʻoe, māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, ʻaita, ʻia haere au i roto i te reira uiraʻa tā ʻoe, mai te peu nā ʻoe e rave i te hara, nā ʻoe hoʻi e amo i tā ʻoe utuʻa, nō ʻoe hoʻi te hape, ʻeita ia tātou e nehenehe e faʻahapa i te tahi. Tē taʻa ra ia tātou, teie nei ʻia hoʻi anaʻe mai rā tātou i roto i te parau nō Atamu, te taime tā Atamu i hara i te Atua, e te reira hara ra, ʻua ō te reira hara i roto i te parau o tō tātou ao i teie mahana, e ʻere noa atu ra ʻo Atamu tei pohe i te hara tāna i faʻatupu, te paira rā tei ravehia e Atamu, ʻua taeʻahia mai i roto ia tātou i teie mahana. Tā tātou i ʻite ra i teie mahana ē, ʻua fifi pāʻatoʻa tātou i roto i teie fifi tā Atamu i faʻatupu na. Nō reira, ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Roma i te pene 5, tē parau ra paʻi ē, i roto i te Roma i te pene 5, i te ʻīrava, i Roma i te pene 3, Roma i te pene 3, ʻia taiʻo tātou, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita e taʻata parautiʻa noa aʻe i roto i teie nei ao. Te taime e hara i teie nei ao, ʻua topa pāʻatoʻa tātou i roto i teie nei ao. E tā tātou i ʻite ra i teie mahana ē, tē amo nei tātou i te paira e faʻatupuhia, i parau ai ʻo Pauro i roto i tā tātou ʻīrava taiʻo iho nei, i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 12, nō te taʻata hōʻē ra, ʻo Atamu, i ō mai ai te parau nō te hara. E ʻo vai tei faʻaruru i teie hara i teie mahana, tātou ia teie mahana. Nō reira, te vāhi faʻahiahia ra ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, terā ia manaʻo ē, e rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai, te rāveʻa nō ʻō mai te Atua ra, nō te ʻiteraʻa ia tātou i te poʻipoʻi ē, te avatea. ʻEita tātou e nehenehe e taui i tō tātou huru. E tā Pauro ia e haʻapāpū ra ia tātou i roto i te Roma i te pene 7. Roma i te pene 7, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa Roma i te pene 7, Roma i te pene 7, taiʻo au tā tātou ʻīrava, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite hoʻi au ē, e ʻore roa e mea maitaʻi e vai ra i roto iāʻu, i roto i tōʻu nei tino. Tē hinaʻaro nei, tē hinaʻaro ra, ʻo tē hinaʻaro ra, tē faʻatata nei au iāʻu, e ʻāreʻa te rave i te mea maitaʻi ra, ʻaita e ʻite iāʻu. ʻĪrava 19, ʻo te maitaʻi hoʻi tāʻu e hinaʻaro ra, ʻaore ia vau i rave. ʻĀreʻa te ʻino hinaʻaro-ʻore-hia e au ra, ʻo tāʻu ia e rave nei. E ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 24, tē parau ra ʻo Pauro i roto i teie uiraʻa ē, auē hoʻi au ʻo te taʻata ʻati rahi ē, nā vai rā vau e faʻaora i teie nei tino pohe. E ʻia taiʻo tātou i roto i teie ʻaro, teie nau ʻīrava. E ʻite tātou i ʻō nei ē, te ʻaroraʻa, te fifi, ʻaore rā te ʻenemi, e ʻere ia tō tātou taʻata tupu. ʻO vai te ʻenemi? Tātou, tei hea te ʻaroraʻa, tei roto ia tātou. Tā Pauro ia e parau ra, tē hinaʻaro nei au i te rave i te maitaʻi, ʻo te ʻino rā, nō te mea tō tātou huru, te taime a topa ai teie nei ao i roto i teie nei ao, ʻua hara pāʻatoʻa, ʻaita te maitaʻi e vai ra i roto ia tātou, e ʻino. Tōna auraʻa terā ʻaroraʻa, tei hea te reira ʻaroraʻa? Tei roto ia tōʻu oraraʻa, tei roto ia tāʻu faʻaotiraʻa, tei roto ia te mea tāʻu e faʻaroʻo nei, tei roto ia te mea tāʻu e ʻite nei, tei roto ia te mea tāʻu e ʻamu nei, tei roto ia te mea tāʻu e tāpeʻa nei. Tē taʻa ra ia tātou, tei roto i terā ʻaroraʻa, e teie ʻenemi rahi roa, ʻo vau iho ia, tātou iho nā mua roa, e te reira ʻaroraʻa tei hea, tei roto ia tō tātou ʻāʻau, tei roto i tō tātou oraraʻa, tei roto i tā tātou faʻaotiraʻa. E tē parau ra ʻo Pauro ē, te reira ʻaroraʻa tā tātou, e au ʻia ʻaro i te mau mahana atoʻa, ʻia tīnai terā vau rahi ē, ʻia pohe terā vau rahi ē, e ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻatere i tō tātou oraraʻa. E i roto i te reira faʻaotiraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tei roto ia tātou i te māʻitiraʻa. I te parau ia tā te Atua i parau na, i roto i te Teuteronomi, i te pene 30, ʻīrava 19, haere mai i te ʻīrava i raro mai, tē parau ra te Atua ia Mōte, Mōte, ʻa parau atu i teie nūnaʻa, ʻua tuʻu vau i mua ia ʻoutou i te maitaʻi e te ʻino, te ora e te pohe, tē parau ra rā te Atua, māʻiti i te ora. Te māʻitiraʻa tei roto ia tātou i teie mahana. E au ia tātou ʻia māramarama, eʻita tātou e nehenehe e taui ia tātou iho, ʻaore rā e rave i te mea e auhia mai te Atua, eʻita tātou e nehenehe, e au rā te Atua ʻia rave mai i te hōʻē faʻanahoraʻa, tōna auraʻa. Te parau nō te ora, te parau o te faʻaoraraʻa, ʻua oti te reira ʻohipa i te ravehia e te Atua. ʻUa oti te reira ʻohipa i te ravehia. ʻAita tāʻu ʻohipa i rave noa, nā te Atua i rave i te mau mea atoʻa. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua ia tātou i te ora mure ʻore, maoti i tōna aroha, maoti i tōna here ia tātou. Tā tātou noa teie poʻipoʻi, ʻaore rā teie avatea, i roto i tō tātou oraraʻa. Tā tātou noa e au ʻia rave, te fāriʻiraʻa, te ʻiritiraʻa, te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, te fāriʻiraʻa ia te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ʻia ʻite tātou ē, terā parau reconnaissance de notre incapacité, te ʻiteraʻa tātou ē, ʻaita tātou, ʻaita tā tātou e rāveʻa, ʻaita e mauhaʻa nō te raveraʻa i te mea maitaʻi. Nō reira Pauro i roto i te ʻEfetia, ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 8 e parau ē, e ʻere nā roto i tā ʻoutou ʻohipa maitaʻi i ora ai ʻoutou, maoti noa rā i te aroha o te Atua. E te reira aroha, ʻua ʻitehia te reira i niʻa i te tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻua rave tō tātou Fatu i niʻa iāna tā tātou hara. E parau paʻi vau ē, nō te hara i pohe ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō te ora, e nō te aroha rā o te Atua, nō te maitaʻi o te Atua, i ʻore ai te pohe i tāpeʻa i tō tātou Fatu i roto i te pohe. E ʻua tiʻa mai ʻoia mai roto mai i te reira pohe, nō te hōroʻa mai ia tātou i te ora mure ʻore. E ʻia haere ā tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te Itaia te pene 63, Itaia te pene 63, e hōʻē ā ʻīrava tā tātou e nehenehe e taiʻo, e faʻaitoito faʻahou ā ia tātou, ʻia māramarama tātou i te mau hinaʻaro, ʻaore rā te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e ʻite nō tātou. Itaia te pene 63, Ésaïe 63, ʻīrava 19. Verset 19. Tē nā ʻō ra ē, ʻua maoro ānei mātou mai te mea e ʻere ʻoe i te tāvana o tō mātou nei, mai te feiā ʻaore i maʻirihia i tō ʻoe ra iʻoa? E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi, nous sommes depuis longtemps comme un peuple que tu ne gouvernes pas. Tōna auraʻa, e ʻere atu ra ʻo te Atua teie e faʻatere nei, e tāvana nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻere. Nō te mea ʻua mana te parau o te hara, tei roto tātou i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻaore rā te hōʻē oraraʻa ʻino, e tē vai ra terā faʻaotiraʻa i roto ia tātou, e i roto i te parau ra o Pauro ē, ʻua vehi paʻi tātou i terā huru ʻanimara, l'homme animal, tōna auraʻa, ʻaita e maitaʻi i roto ia tātou. E te parau ra ʻo Itaia ē, e ʻere faʻahou atu ra nā tātou e faʻatere i tō tātou oraraʻa. E ʻere atu ra nā tātou e arataʻi, e ʻere atu ra nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa. E te parau ra ē, e ʻere nā te Atua, ʻaita, ʻaita, e taiʻo faʻahou au, mai te feiā ʻaore maʻirihia i tōna ra iʻoa. ʻAita atu ra te iʻoa o te Atua e riro ei paraparauraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou i te taʻata i mua i te hara, tē vai ra tōna paruparu i mua i te hara, tē vai ra teie fifi, eʻita te Atua, eʻita te taʻata e nehenehe e faʻatupu i te reira. E te rāveʻa hōʻē noa, te rāveʻa hōʻē noa nō tātou i teie mahana. Te rāveʻa hōʻē, te rāveʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e ʻia taiʻo tātou i roto i te Ezekiela, Ezekiela i te pene 33, Ézéchiel 33, Ezekiela i te pene 33, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, e parau atu vau ia rātou, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, tē ora nei au ra, ʻaore roa, ʻaore roa au e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. ʻIa fāriu mai ra te taʻata i tāna ra parau ʻino ʻia ora, e fāriu mai ʻoutou, e fāriu mai ʻoutou i tā ʻoutou mau parau ʻino ra. E aha hoʻi ʻoutou e hinaʻaro ai i te pohe, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera ra? E parau ia vau ē, ʻĪteraʻera i teie mahana, e ʻere faʻahou atu ra anaʻe terā ʻĪteraʻera tā tātou e ʻite nei i terā vāhi ātea ia tātou. ʻĪteraʻera i teie mahana atoʻa, ʻĪteraʻera i te pae vārua, tōna auraʻa te mau tamariʻi atoʻa a te Atua e vai nei i roto i te parau o teie nei ao. E ʻo Pōrīnetia farāni nei, ʻua riro atoʻa tātou ei mau tamariʻi nā te Atua, e te parau ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te pohe nō tātou. Nō reira, nā mua tātou e haere i mua, fāriʻi faʻahou mai ā tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. E faʻaroʻo mai ra? E, māpā, nehenehe e paraparau mai. Ok. Māuruuru paʻi nō terā pāhonoraʻa tā ʻoe, ā? E tō taʻata tē vai ra hoʻi terā ʻinoʻinoraʻa i tō taʻata te tāmata ra te tahi mau feiā, ʻia tātara, ʻia tātara terā mau fifi, ā? E ʻere mea ʻōhie. Mai te tāpae ra te tahi mau feiā i terā faito, e ʻere mea ʻōhie. Haʻamanaʻo vau te tauʻaraʻa parau a Metia rāua Nitotemo, ā? Te haereraʻa Nitotemo, te hōʻē taime i ʻō i te Metia, haere ʻōmoe mai te maoraʻa pō, piri atu i te ʻō i te Metia. Taua parau atu ra rāua. Haʻapiʻi mai nei te Metia iāna te parau nō te fānau faʻahouraʻa. E aha te auraʻa nō teie parau? Tē nā ʻō ra ʻōna ʻia ʻore te taʻata e fānau i te pape e te vārua, e ʻere ʻōna i te pātireia o te Atua. Te auraʻa, ʻua tāpae, ʻia papetitohia ʻoe, ʻua tāpae ʻoe e faito teitei. E ʻere ʻoe nō teie ao faʻahou. Nō roto roa ʻoe i te pātireia o te Atua. Te auraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i te mea, i te Ioane 17, i tāna pure, ā? E ʻere ʻoutou nō teie nei ao, ʻaita ʻoutou nō teie nei ao ra, e au mai ʻoutou teie nei ao ia ʻoutou. E haere ana tāua i niʻa i terā taime, ʻua horoihia tā ʻoe hara, ʻaita tā ʻoe hara faʻahou. ʻAita e nehenehe e parau faʻahou te taʻata, e ʻere te taʻata parauʻtiʻa, nei, nō te mea ʻua haʻapaʻo ʻōna te mau ture, i terā taʻiraʻa iāna, i mua i teie ʻōpani. Mai paʻi, ʻia haere ʻoe i mua i teie ʻōpani, tē vai ʻua tāfetafetahia ʻoe, ʻaita e nehenehe e tomo i roto. ʻIa haere ana rā ʻoe, ʻia tātara haere ʻoe i teie mau mea tāpae ana ʻoe i mua i te ʻōpani, ʻia papetitohia, tāmāhia ʻoe, ʻia fānau faʻahou ʻoe i te taʻata ʻāpī. ʻAita e terā taʻata tahito faʻahou. Tei roto i te parauʻtiʻa, e te parau mau. Tō manaʻo nō teie, nā ʻoe paʻi ʻia faʻahope mai. Māuruuru. ʻAita, māuruuru maitaʻi pāpā i te reira manaʻo, ʻua tano maitaʻi hoʻi te reira tātararaʻa tā ʻoe, nō te reira, ʻaita paʻi tā tātou e rāveʻa. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua i te rāveʻa, e te rāveʻa pūai ʻo Ietu Metia. ʻIa hinaʻaro tātou i te fāriʻi ia Ietu Metia, tā ʻoe hoʻi e pāhono mai, te parau ia tā Ietu i parau ia Nitotemo. E, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻia ʻore te taʻata e fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia. Tōna auraʻa, te reira te taʻahiraʻa atoʻa nō tātou, ʻia fāriʻi tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, teie fānauraʻa e parauhia ra, terā e ʻere terā fānauraʻa o tā Nitotemo i māramarama ana, Terā ïa parau tā Nikodemo i parau ia Ietu, nāhea e te Fatu, e hoʻi faʻahou ā vau i roto i te ʻōpū o tōʻu metua vahine ʻia fānau faʻahou mai ai? Haʻapāpū ai Ietu ē, Nikodemo, e ʻere roa atu te reira i te manaʻo. ʻIa ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahouhia te pape e te vārua, tōna auraʻa, te parau terā o te pāpetitoraʻa. E te reira te mau taʻahiraʻa tā te Atua e tītau mai ra ia ʻoe, ia tātou, teie mahana, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, nā roto tātou i te pape, te parau ïa o te pāpetito, e te taipe, ʻaore rā te auraʻa o te parau o te pāpetito, te poheraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa o te Fatu. E ʻere faʻahou atu ra tātou teie ora nei, ʻo te Metia rā teie ora nei i roto ia tātou, e tā Pauro e haʻapāpū ra ē, ʻua riro ia tātou ei taʻata ʻāpī i mua i te aro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻUa fānauhia tātou i te fānauraʻa pape, tē parau atoʻa ra Ietu ē, te fānauraʻa vārua. ʻIa pāpetitohia tātou i te vārua i te mau mahana atoʻa. E nā te vārua e taui i tō tātou huru, nā te parau a te Atua e faʻaʻamu, e tupu ai tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. E nā te Vārua Maitaʻi ra e tauturu ia tātou i roto i terā ʻaroraʻa tā tātou. Nō reira Pauro e parau ai, ʻaita e maitaʻi i roto iāʻu, e ʻaroraʻa teie i roto iāʻu, tē hinaʻaro nei au i te rave i te maitaʻi, ʻo te ʻino rā. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Firipi i te pene 4 ʻīrava 13, tē parau ra paʻi ē, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia, ʻo tei tauturu mai, je puis tout par celui qui me fortifie. Nō reira, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa atoʻa nō tātou e māuruuru maitaʻi Pāpā, i te reira manaʻo pāpū maitaʻi hoʻi tā ʻoe e hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, i roto i teie ʻaroraʻa, ʻeiaha tātou e ʻaro noa nā roto i tō tātou ʻaravihi, nā roto i tō tātou ʻite, nā roto i tō tātou paʻari, nā roto i tā tātou mau rāveʻa, eʻita tātou e nehenehe e manuia i roto i teie ʻaroraʻa tā tātou e ʻaro nei, mai te peu ʻaita te Atua i roto ia tātou. Māuruuru maitaʻi Pāpā, ʻia hoʻi mai au i roto i te Ezekiela te pene 33, e piʻiraʻa teie tā te Atua e piʻi nei ia tāua ʻĪteraʻera i te pae vārua i teie mahana. Tōna auraʻa te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao, ʻo tei parauhia ʻo ʻĪteraʻera i te pae vārua. Mau tamariʻi anaʻe tātou nā ʻĀparahama, nā roto i te faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia. I teie mahana, tē piʻi nei, i teie taime tē piʻi nei te Atua i tōna iho ʻutuāfare, e parau ïa ʻoe, ʻoe i te ʻutuāfare o te Atua, tātou ïa te taʻata tāna i hāmani. ʻĀ, mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, mai te peu e parau tātou 7 mīria rahiraʻa taʻata e ora nei i roto i teie nei ao, mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, e tē faʻatae mai ra te Atua ia tāua i teie avatea, tō Pōrīnetia farāni nei. E mai te peu tē vai ra rātou e mātaʻitaʻi ra nā roto i te tahi mau fenua ʻē atu, nā roto i te YouTube e te Facebook, nō ʻoutou atoʻa i teie parau, te mau vāhi atoʻa tē vai ra ʻoutou, mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. E tē faʻatae mai ra te Atua ia tātou i teie ʻepitetore ʻo tei ʻī i te aroha o te Atua, i te parauraʻa ē, ʻaita tō te Atua e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata. ʻAita te Atua e ʻoto, māuiui, e ʻite mai te Atua, e peʻapeʻa te Atua, e ʻoto te Atua. E aha rā te ʻohipa tā te Atua i rave? ʻIa ʻore tātou ʻia fānaʻo i te pohe mure ʻore, ʻua rave te Atua i te faʻaotiraʻa. Maoti te faʻaotiraʻa a tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻia haere mai e pohe. Terā pohe tā te au ia tātou ʻia pohe, te pohe mure ʻore ïa. ʻUa pohehia e Ietu i te reira pohe, nō te hōroʻa mai ia tāua i teie mahana, i te ora mure ʻore. Te reira te aroha o te Atua. I parau ai Ietu i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, tē taʻa ra ia tātou tei faʻaroʻo, teie e piʻiraʻa tā te Atua i roto i te Ezekiela, tāua ïa, tāua ïa te mau tamariʻi a te Atua i teie poʻipoʻi. E tē parau ra te Atua ia tātou ē, te hinaʻaro o te Atua, ʻia taui, ʻia taui, ʻia terā parau e tātarahapa, te tātarahaparaʻa, ʻoia hoʻi ē te tauiraʻa ia tātou i tō tātou huru, te haereraʻa ïa i te Atua, terā ʻēʻa e arataʻi ia tātou i te pohe, terā ïa ʻēʻa ʻo tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio i te pene 7, nā ʻēʻa e piti, te ʻēʻa pirihaʻo, e te ʻēʻa ʻaʻano, te ʻēʻa e arataʻi ia tātou i te pohe mure ʻore, te ʻēʻa ʻaʻano ïa terā, e mea rahi te taʻata e rave nei i te reira ʻēʻa. Te ʻēʻa e haere ia Ietu ra, e ʻēʻa pirihaʻo, nō te aha? Nō te mea ʻaita te taʻata e rave nei i terā ʻēʻa, nō te haere i te pātireia. Nō reira, mea peʻapeʻa roa, nō reira e piti ʻēʻa. ʻĒʻa e arataʻi ia tātou i te parau o teie nei ao, ʻēʻa i rēnihia mai, ʻaore rā, i vaerehia mai e Ietu nō tātou, i roto i te Ioane, i te pene 14, ʻīrava 6, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nō reira, ʻua oti te reira ʻēʻa i te ravehia e Ietu, e tē parau ra Ietu, tē parau ra te Atua ia tātou nā roto ia Ezekiela ē, ʻa rave i terā ʻēʻa, ʻa taui i tō tātou oraraʻa, ʻa fāriʻi anaʻe ia Ietu, i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō te aha? Nō te aha, mau taeaʻe, mau tuahine? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Petero. Petero 2. Petero 2, i te ʻīrava 3, ʻīrava 3, nā, Petero 2 i te pene 3, ʻīrava 9. Petero 2 i te pene 3, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻaore i te Fatu i faʻaroaroa roa i tāna i parau mai ra, mai te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa ra, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, ʻaita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu i te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā i te aha, i te tātarahapa. E mea roa nāʻu terā parau nā roto i te reo papaʻā. Matara atoʻa nā roto i tō tāua reo, ʻaore roa te Fatu i faʻaroaroa roa i tāna i parau mai ra ia tātou, mai te tahi pae ra i parau ra ē, e faʻaroaroa ra, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou. Terā parau e faʻaʻoromaʻi rahi, terā ia parau ē nā roto i te reo tīpeʻe, reo papaʻā, use de patience. Tōna auraʻa, ʻua ʻī te Atua i te faʻaʻoromaʻi. Tōna auraʻa, tē tīaʻi noa ra te Atua ia tātou, ʻia hoʻi mai tātou iāna. ʻEita Ietu i hinaʻaro ra e hoʻihoʻi noa mai, mai te peu ʻaita tātou i ineine. Te mea tā Ietu i hinaʻaro, ʻia hoʻi mai ʻōna e tiʻi ia ʻoe, e tiʻi ia tātou, ʻia faʻahoʻi i te vāhi, terā parau tā Ietu i parau ra ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu, e rave rahi te pārahiraʻa mau ra. Terā te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe i teie mahana. Terā te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, tā Ietu e parau ra nā roto ia Ioane i Patamo, i roto i te ʻApotarupo i te pene 21, terā ʻīrava 4 ē, nā te Atua e horoi i tō tātou roimata, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou i te vāhi tā te Atua i fafau mai nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, teie mahana, ʻia ʻite tātou i te parau o te oraraʻa i teie mahana, tei roto i te parau o teie nei ao, te arutaraʻa, te fifi i roto i te parau o te oraraʻa. Te vāhi tā te Atua i fafau mai nō tātou, ʻaita terā mau mea faʻahou. ʻAita e taʻa ʻē faʻahou i roto i terā mau taʻata tei herehia tātou, ʻoia hoʻi tā tātou e parau ra, te pohe. E, te pohe. ʻAita e taʻa ʻē faʻahou i te reira taime. E te reira te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra ē, ʻua ʻī te Atua i te faʻaʻoromaʻi, nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia hoʻi mai, ʻaita ʻoe e ineine. ʻIa ineine ʻoe, ʻia ineine pauroa tātou, e parau paʻi vau ē, 7 miria rahiraʻa taʻata e vai nei i roto i teie nei ao. Hinaʻaro te Atua ia tātou. Te parau ia tā tātou i taiʻo ra i roto i te ʻEtetiera, ʻaita roa atu te Atua hinaʻaro noa i te pohe o te hōʻē noa aʻe taʻata. Te mea rā tā te Atua e hinaʻaro, te ora nō tātou. E te ora, ʻua oti te reira i te faʻaauhia e te Atua, ʻua oti te reira i te faʻanahohia mai e te Atua, tā tātou noa, i te parau noa ra ē, teie au te Atua. Mai tā te Atua i parau ia Itaia i roto i Itaia te pene 6, ē? Tē parau ra paʻi, ʻo vai tāʻu e tono? Tē parau ra Itaia ē, ʻo vau te Atua, ʻa tono iāʻu, tē fāriʻi nei au iā ʻoe. E te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaita, ʻua ʻī te Atua i te faʻaʻoromaʻi, e te tīaʻi, e te piʻi noa ra te Atua ia tātou i te nā ʻōraʻa ē, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou. ʻAita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu i te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa ra i te parau nō te tātarahapa. Te tātarahapa, tōna auraʻa, te tauiraʻa ia vau i tōʻu ʻēʻa, te hoʻiraʻa ia vau i te Atua ra. E parau paʻi ia tātou ē, tē hoʻi nei tātou i roto i tō tātou ʻutuāfare. Tē hoʻi nei tātou i roto i te vāhi tā te Atua i faʻaineine nō tātou. Nō reira, ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Timoteo, pauroa teie e parau nei, Timoteo 1 i te pene 3. Timoteo 1 i te pene 2, ʻeiaha te pene 3, i te pene 2, ʻīrava 4. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ē, ʻo tē hinaʻaro i te taʻata atoʻa ra ʻia ora, e ʻia noaʻa te ʻite i te parau mau. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 3, e mea maitaʻi hoʻi te reira, e te au, i te auraro i tō tātou ora ra i te Atua. ʻO tē hinaʻaro i te taʻata ʻia ora, e ʻia noaʻa i te ʻite i te parau mau. E te mea tāʻu hinaʻaro ra e parau nō tātou i te ʻīrava, terā ia parau ē, tē hinaʻaro te Atua, te ora. E tē hinaʻaro atoʻa nei rā tātou, te Atua ʻia roaʻa ia tātou i te aha, ʻite i teie parau mau. Tā tātou ia mau haʻapiʻiraʻa e faʻatupu nei i te mau mahana piti atoʻa, ʻaore rā, i roto i te hora 10 o te mau mahana atoʻa, e ravehia te tahi tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, tē hōroʻa nei, te parau paʻi ia, tē hōroʻa nei tātou i teie mau parau, i teie mau parau mau, i teie ʻite i te mau taʻata ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Atua, i te mea ia tā tātou e parau nei i teie avatea, i te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra nō ʻoe i teie mahana, ʻia roaʻa ia tātou i te ʻite. E pūʻohu paʻi ia tātou i roto i teie mau ʻīrava tā tātou e parau ra ē, te Atua, Parau mau, ʻua tuʻu te Atua i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaora pāpū maitaʻi nō ʻoe te taʻata hara nei, e parau ïa vau, ʻo vau te taʻata mātāmua i roto i terā huru hara. E tē tītau nei au te maitaʻi rahi o te Atua, ʻia fāriʻi au i te maitaʻi rahi o te Atua, ʻia fāriʻi au i te mau taʻahiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i te reira maitaʻi rahi. I parau ai Ioane, ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Ioane 1, Ioane 1 i te pene 3, Ioane 1 i te pene 3, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra ē, ʻa hiʻo na te huru o te Metua ra aroha ia tātou nei, ʻo tātou i maʻirihia mai ai ei tamariʻi nā te Atua, i ʻore ai tō teie nei ao i ʻite ai ia tātou, nō te mea ʻaore atoʻa i ʻite iāna. Tē taʻa ra ia tātou, voyez quel amour le Père nous a témoigné. Mea nehenehe ʻa hiʻo na te huru o tō tātou Metua aroha ia tātou nei. Mea nāfea tō te Atua faʻaʻiteraʻa i tōna aroha ia tātou, mea nā roto ïa i tāna Tamaiti. E teie mahana, ʻua piʻihia tātou ē, e mau tamariʻi nā te Atua. E ʻere ānei te mea nehenehe, e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, tōna auraʻa, e mau tamariʻi hui ariʻi anaʻe tātou, nous sommes tous des princes et des princesses. E mea faʻahiahia roa, i roto i te pātireia o te Atua, e mau tamariʻi hui ariʻi anaʻe tātou, nō terā ariʻi o te mau ariʻi, ʻo vai te ariʻi o te mau ariʻi, ʻo Ietu Metia, e mau hui ariʻi anaʻe ia tātou, e mau tamariʻi anaʻe tātou nō te pātireia o te Atua, e tē piʻi mai nei te Atua ia tātou i teie mahana ē, ʻaita, e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, auē hoʻi te faʻahiahia ē. E, auē hoʻi te faʻahiahia ē. Mai te peu ē, ʻaita tō tātou mau metua e ora faʻahou i teie mahana. I roto i te parau o teie nei ao, ʻia ʻite rā tātou ē tē vai ra tō tātou Papa i te raʻi, tē ʻite mai ra ia tātou, tē here mai ra ia tātou, tē hinaʻaro mai ra ia tātou, mai te hōʻē metua i here i tāna tamariʻi. E i roto i te Ioane 3 ʻīrava 4, hōʻē terā o te mau ʻīrava aurohia nāʻu i roto i te parau o tōʻu oraraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Ioane ē, ʻaita tōʻu e hinaʻaro i te ʻiteraʻa i tāʻu mau tamariʻi ē, tē haʻapaʻo ra rātou i teie parau mau. Je n'ai pas de plus grande joie que de voir mes enfants marcher dans la vérité. ʻOia mau, e ʻo vai teie parau mau? ʻO Ietu Metia. ʻIa hiʻo mai te Atua ia tātou ē, tei roto tātou i teie parau mau, tē fāriʻi nei tātou i teie parau mau, ʻoaʻoa rahi tō te Atua ia tātou, e mau tamariʻi anaʻe tātou nō te Atua. ʻIa hiʻo anaʻe vau, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te tahi manaʻo, tōʻu paʻeraʻa, e paʻehia vau i niʻa i te paʻeraʻa o tōʻu metua tāne. Tōna auraʻa teie paʻeraʻa, e au ia iāʻu ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha teie paʻeraʻa ʻia tāfetafeta. Mai te peu ē, eʻita vau e haʻapaʻo maitaʻi e rave vau i te ʻohipa ʻino, e riro ia te reira paʻeraʻa tōʻu i te ʻino roa. Hōʻē atoʻa ia tātou i niʻa i terā tiʻaraʻa e mau tamariʻi nā te Atua. Tōna auraʻa e faʻatura ia tātou i te Atua nā roto i te parau o tō tātou huru. Il faut mériter de porter ce nom. E ʻere ānei, e au ia tātou ʻia faʻahiahia i te amoraʻa ē, i te parauraʻa ē, i te ʻiteraʻa ē, e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. Tōna auraʻa, e ʻere faʻahou atu ra ia tātou nō te pō, e ʻere faʻahou atu ra tātou nō te pōiri, e ʻere atu ra tātou nō te hara, e mau tamariʻi anaʻe rā tātou nō te māramarama. Tā Pauro i faʻahiti i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5, e te piʻiraʻa a Pauro mai te peu tei roto tātou i terā pōiri, ʻoia hoʻi terā hara, tē piʻi mai ra Pauro ia tātou, e haere mai tātou i rāpae i te reira hara, ʻia tomo tātou i roto i te māramarama ʻumere o te Atua, nā roto i tāna Tamaiti, e te reira māramarama ʻumerehia, ʻo te ora mau te reira. Terā ia tā Ietu i parau ra ē, ʻoia te ora, e ʻoia atoʻa, e mau tamariʻi anaʻe ia tātou nō te Atua. Tā te hara i faʻatupu, tē parau ra tātou ē, i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23 ē, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. Nō reira, mea faʻahiahia roa nō tātou i teie mahana, te Atua tei rave i te mau faʻanahoraʻa nō tātou, e ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Ioane, Ioane 1, Ioane 1 i te pene 4, Ioane 1 i te pene 4, ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10. E nā mua roa rā tātou e taiʻo ai i te ʻīrava, faʻaotohia mai te tahi pehe nō tātou, nō reira faʻaroʻo muri mai i te reira pehe tā tātou, haere faʻahou atu ai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. Roto i tōna rima, ʻua ʻite au i te hau, i te mau taime fifi, noaʻa mai te tiʻaturi. e ʻite pāpū vau iāna, tōna hanahana, ʻia hoʻi mai ʻoia. Ineine hoʻi au, tē fāriʻi ana, ʻoia tōʻu Faʻaora, pātitihia nōʻu. Ietu Fatu ē, ʻa haere mai, ʻoe tā mātou tiaʻi nei, ʻaore hoʻi ʻoe i vaiiho noa mai iā mātou nei, ʻa haere mai. I teie nei mahana, rahi roa te hara, tē ʻāueue nei te fenua, tē faʻaʻī nei te miti. Noa atu te ʻino, vai noa mai tō here, ʻia itoito mātou nei, tae roa i te hopeʻa. Ietu Fatu ē, ʻa haere mai, ʻoe tā mātou tiaʻi nei, ʻaore hoʻi ʻoe i vaiiho noa mai iā mātou nei, ʻa haere mai. Ietu Fatu ē, ʻa haere mai, ʻoe tā mātou tiaʻi nei, ʻaore hoʻi ʻoe i vaiiho noa mai iā mātou nei, ʻa haere mai. ʻA haere mai. ʻA haere mai. Māuruuru maitaʻi nō teie hīmene nehenehe maitaʻi tei faʻaotihia mai nō tātou. E ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane 1 i te pene 4, ʻīrava 9 e tae noa atu i te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua ʻite tō te Atua aroha ia tātou nei, ʻo te Atua i tono mai i tāna Tamaiti fānau tahi i te ao nei, ʻia ora tātou iāna. ʻĪrava 10, ʻo te aroha mau teie, e ʻere rā e nā tātou i aroha atu i te Atua, ʻoia rā tei aroha mai ia tātou, e ʻua tono mai tāna Tamaiti ei tāraʻehara i tā tātou nei hara. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei mau taeaʻe mau tuahine, i mua paʻi te huru o te huru hara o te hōʻē taʻata, ʻia fāriʻi ʻōna te parau, ʻaore ʻia fāriʻi mai te Atua i tā tātou mau hara nā roto i te tātarahapa, e au ia te tahi taʻata ʻaita tāna i hara, e haere mai, e amo te reira hara i niʻa iho iāna. E te auraʻa o te parau ia, ʻo nō te pohe, e ʻua faʻaoti i te Tamaiti a te Atua, tō tātou Faʻaora. Nāna i amo i tā tātou hara. E ʻua fāriʻi ʻoia e pohe, te reira pohe, i niʻa iho i tō tātou tiʻaraʻa. Te mea ia tā Ioane e faʻaʻite ra ia tātou i teie avatea. ʻUa faʻaʻite roa mai te Atua i terā here, tōna aroha maitaʻi roa ia tātou. I te taime i parau ai Ietu ē, ʻo vau, ʻo vau tei haere nō tātou. Tōna auraʻa ʻua fāriʻi ʻoia, e riro mai ʻoia ei tāraʻehara nō tō teie nei ao. E tē taʻa ra ia tātou, terā parau e tāraʻehara, victime expiatoire, tōna auraʻa, nāna e amo te teimaharaʻa o te hara a tō teie nei ao. I te mea paʻi, i niʻa iho i te tātauro, nā parau e hitu tā Ietu i faʻahiti. Tē parau ra paʻi Ietu ē, taʻu Metua, e taʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu? I te parau mau, ʻaita te Atua i faʻaruʻe i tāna Tamaiti. Nā te hara rā i faʻataʻa i tāna Tamaiti e te Atua. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i tā te hara i faʻatupu, ʻaita roa e rāveʻa tā te taʻata e nehenehe e rave nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia tātou i te Atua ra. Nō reira, e te rāveʻa noa tā te Atua i rave, tāna ia Tamaiti. Tē faʻaarahia mai ra tē vai ra tā tātou niuniu, tā tātou ia e fāriʻi ra i teie hora, teie taime nei. Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na te mau tāvini o te. E, ʻia ora na, pāpā. E, māuruuru, māuruuru, pāpā, te vau i reti au, pāpā. E. Faʻaroʻo ra tātou mau paraparau. Māuruuru i te Atua. Mau ia au, pāpā. Tē hinaʻaro nei vau e parau ia ʻoe, hīmene mai terā hīmene, ʻua tātarahapa vau. ʻUa ʻite ʻoe terā hīmene, pāpā? E, nehenehe, nehenehe e faʻataʻi. ʻUa tātarahapa vau. ʻUa taiva vau. E, ʻua taiva vau, voilà. E rave mai, e rave mai terā taureʻareʻa. ʻIta hinaʻaro e parau ia ʻoutou, pāpā, ʻua taiva vau i te Atua. Tē faʻaitoito ra vau, haere teie maitaʻi. Pūai te ʻenemi, pāpā. E haʻapaʻo i tāʻu rāveʻa, tē faʻaitoito nei vau tōʻu oraraʻa. ʻAita tō tāʻu rāveʻa, pāpā. E pūai te ʻenemi, pūai te ʻenemi, pāpā. E ani noa nei vau te Atua, nō reira faʻaroʻo ra tātou rātio, māuruuru te Atua. Tē hinaʻaro parau ia ʻoe, pāpā, faʻaitoito, pāpā. Te reira noa tāʻu parau ʻaita atu ē. E, tā hinaʻaro faʻaroʻo noa ra tātou paraparau, hinaʻaro faʻaroʻo mai mau hīmene, mea ʻaro noa terā mau hīmene pure ra, pāpā. E. ʻAita. Te reira noa. Māuruuru. E, faʻaitoito, pāpā. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, pāpā. ʻAita, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e haʻaparaparau i roto i tō ʻoe ʻāʻau, e parau mau roa. E, ʻoia, ʻoia, pāpā, ʻoia, parau mau roa tā ʻoe. E. Mātou ʻoe tōʻu pāpā, ʻo Tiurai, Tiurai. ʻAita, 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 pāpā. Taʻata tapu ra au, nō Mataia, mahana hitu tō. Ah, ok. E. Mea mātauhia nō nā terā mau feiā hīmene Lucien mā nō Mataia, terā mau feiā hīmene Lucien. ʻA tē mātau ia ʻoe, poroʻi. ʻOia, ʻoia. Ā, te reira. Mea mātau roa te tōʻu pāpā, mahana hitu paʻi tōʻu pāpā. Rātou kōkō mā kōpae nā rātou. E, tē ʻite. E, e ʻo Marama, Marama Pasteur, ʻua pohe paʻi ʻo Marama Pasteur. E. E, maraʻa hoa nā terā. Nō reira, pāpā, māuruuru maitaʻi, pāpā. ʻIa ʻoe faʻaea, pāpā. I nei mai a Moʻorea nei, Moʻorea nei. Ā, Moʻorea. E. Te mea haere atu i te pureraʻa nā, i ʻō mai, mea, i ʻō i pāpā, mahana hitu hoa. Te reira. E, pāpā, māuruuru i te au, tātarahapa, e haʻapaʻo i terā ʻoe, pāpā. E, nō reira, faʻaroʻo ra au i te mau parau a te Atua, e tahe hoa te pape mata. E tahe hoa te pape mata. Māuiui hoa te ʻāʻau. Nō te mea taʻata hara paʻi ʻoe. Nā terā hara haʻamāuiui ra ia ʻoe. Tē tāʻu māuiui nei nō tāʻu mau hara, pāpā. Faʻaitoito, pāpā. Faʻaitoito tātou ʻohipa. Māuruuru, pāpā. E, māuruuru maitaʻi. E, aroha atu te ʻāmuiraʻa pauroa. Mau tamariʻi a te Atua. Aroha atu ia rātou pauroa. ʻĀreʻa. E, pāpā. Pārahi. ʻAmana mai taʻi parau atu ia ʻoe, mā terā paʻi taʻi parau atu ia ʻoe. E, muri mai tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻaotohia mai terā hīmene nā tātou, ā. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru, māuruuru. E, ʻia maitaʻi. ʻIa ʻoe, tō tātou ʻohipa, faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi. Te tauturu mai te Atua ia tātou. Ok, māuruuru pāpā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe atoʻa, tō nei e hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, e mai te peu e tē vai ra terā pāpā tē faʻatae mai tōna māuruuru, ā, tōna māuruuru i roto i te mau parau tē faʻahitihia, māuruuru i te Atua, paraparau i te Vārua i roto i te ʻāʻau o te taʻata, nō te faʻafāriuraʻa mai ia rātou i te Atua, e terā te parau a te Atua, e au ʻōna i te ʻoʻe matapiti, ā, e haere i te vāhi i te roaʻahia te taʻata, te parau a te Atua maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, e haere ʻōna i te vāhi i te reira tō tātou maʻi, tō tātou maʻi, ā, ʻoia hoʻi te parau te maʻi i te pae vārua, vāvāhi ʻōna i terā ʻōfaʻi nō te fāriʻiraʻa tātou i te Atua, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, te parau ra ē, terā aroha tō te Atua ia tātou, ʻua faʻaʻite roa mai ʻoia i tōna aroha nā roto i tāna Tamaiti, e te parau ra tātou ē, e au te tahi, e parau paʻi tātou innocent, ā, tō e taʻata ʻaita tāna e hara, e haere mai e pohe i niʻa i tō tātou huru, i niʻa i tō tātou mau tiʻaraʻa, e taua taʻata ra, e ʻere ia tō e taʻata mai ia tātou, te Tamaiti ia tō tātou Atua, te faʻaoti, terā faʻaotiraʻa, e haere roa mai i roto i teie nei ao, nō te faʻaoraraʻa, nō te mea ʻua here te Atua ia tātou, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻaora mai ia tātou i roto i te pae ra, tā te hara i faʻatupu i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa. E ʻia haere ā tātou i mua, tā tātou ia ʻīrava e faʻahiti noa nei i te mau taime atoʻa, e i te roaraʻa o te taime, i roto i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, i roto i te pene 3, ʻīrava 16, ʻīrava 17, tē parau ra Ietu, ʻaore au i haere mai nō te faʻahapa i te taʻata. ʻUa haere mai ra Ietu nō te faʻaora, e nō te faʻaoraraʻa, tā te ʻīrava 16 ia e parau ra ē, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā ia tātou i te ora mure ʻore. Nō reira, Pāpā, noa atu tē vai ra terā faʻahapahaparaʻa ʻāʻau tō tātou i roto i terā huru taivaraʻa tō tātou, ʻua here noa te Atua ia tātou, tē piʻi noa ra te Atua ia tātou. ʻAita te ʻūputa o te aroha i piri atu ra i teie mahana. Tē mātaratara noa ra te ʻūputa o te aroha o te Atua, e tē piʻi noa ra te Atua ia tātou ē, nō te mea, te parau tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie poʻipoʻi, teie avatea, te faʻaʻiteraʻa ia ia tāua i teie mahana ē, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tāua, nō te hōpoi i terā vāhi ʻoaʻoa noa ai tātou. Nō reira, ʻia haere ā tātou i mua, ʻia haere ā tātou i mua i roto i tā tātou parau, i roto i te Petero 1, Petero 1, Petero 1 i te pene 1, Petero 1 i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11. ʻO te ora ia tā te mau perofeta i uiui ʻua ʻimi pāpū maitaʻi, maitaʻi, ʻo tei tohu i te maitaʻi e riro mai ia ʻoutou na, i te ʻimi maitaʻi i te tēhea tau, i te tēhea huru tau tā te Vārua o te Metia ra i roto ia rātou i parau mai, ʻa faʻaʻite ātea mai ai ʻoia i te mau pohe o te Metia ra, e te maitaʻi e tupu i muri iho. Nō reira, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i te mau ʻevaneria atoʻa. Taiʻo hoʻi rā tātou i roto i te taime hopeʻa o te oraraʻa o Ietu i roto i teie nei ao, nā mua ʻoia e faʻatātaurohia ai. E parau paʻi ia tātou ē, te mau māuiui paʻi māuiuihia e Ietu. Nehenehe Ietu e ʻōtohe, i te parau ia tā Ietu i parau i niʻa i teie ʻō i Tetemane, i te parau i tōna Metua i te ao ra, i tō tātou Atua, i tō tātou Pāpā i te ao ra, i te nāʻōraʻa ē, tāʻu Metua, e tāʻu Fatu, ʻia tiʻahia ia ʻoe, ʻia faʻatea ʻē atu i teie ʻāuʻa. ʻO te mea, ʻua ʻite Ietu ē, te mea e vai ra i roto i teie ʻāuʻa, i parau ai Ietu i tōna Metua e faʻatea ʻē, te riri ia o tōna Metua i te parau nō te hara, tā te hara e faʻatupu. E tē parau ra Ietu, ʻia faʻatea ʻē atu ʻoe i teie ʻāuʻa. Tē parau ra rā Ietu i muri mai ē, ʻia tiʻahia rā tōʻu hinaʻaro. E te reira ʻāuʻa, te māuiui ia tā Ietu i māuiui, mai raro e tae noa atu i niʻa i te mouʻa i Torotota, faʻatātaurohia ʻoia. E tē parau ra te mau ʻaivānaʻa tuatāpapa i te parau a te Atua i te taime ʻa huihia e Ietu. ʻAita e vāhi toe e nehenehe e hui faʻahouhia i niʻa ia Ietu. Tōna auraʻa, ʻua ʻī Ietu i te paira o te mau hāmani ʻino ra, tā teie mau faʻehau i faʻatupu. E te reira te māuiui tā Ietu i amo nō tātou e tae roa atu i roto i te parau nō te pohe mure ʻore. E tā te mau perofeta ia i tahu na i te māuiui rahi o teie tamaiti ʻo Ietu. Nā mua ʻoia ʻa pohe, e riro ʻoia i te māuiui, i te mau māuiui atoʻa, e ʻaita tātou e nehenehe e māramarama. Nō reira, teie paʻi taʻata i niʻa i te tātauro. Nā taʻata e piti, faʻatātaurohia e piʻi ia Ietu. Tē parau ra te tahi, ʻahani paʻi ʻoe i te Tamaiti nā te Atua, ʻa faʻaora paʻi ia tātou. Pāhono rā tōna hoa, i niʻa i tōna iho hoa, tāʻu hoa iti. Teie paʻi pohe tā tāua e māuiui nei i teie hora. ʻUa tiʻa hoʻi ia tāua ʻia pohe i te reira, ʻaore rā ʻia māuiui i te reira māuiui, nō te mea taʻata ʻino hoʻi tāua. Teie rā taʻata i rōpū ia tāua. ʻAita tāna i hara i rave noa. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē ʻite ra paʻi teie taureʻareʻa, e parau paʻi vau ē nō ʻoe pāpā e niuniu mai. Terā noa taime poto iti tōna tā te Atua i hōroʻa i roto iāna, i piʻi hoʻi ia Ietu i niʻa i te tātauro. ʻUa navaʻi te reira i te parauraʻa a Ietu iāna ē, tāua i te Pārataito. ʻAita ia ʻōna i mātau ia Ietu mai te mau pipi e 3 matahiti i te ʻāfa. ʻAita. Terā noa taime poto, parau noa vau ē, terā noa taime i niʻa i te tātauro tōna ʻiteraʻa o te Tamaiti terā a te Atua, e tē ʻite ra tātou ē, tō Ietu e parauraʻa ē, tāua i te Pārataito, nō te mea, ʻua fāʻī ʻōna i tāna hara. E ʻua parau ʻōna i te Atua e te Fatu, ʻia tae noa atu ʻoe, ʻia tae noa atu ʻoe i roto i te Pārataito, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. I parau ai Ietu, tāua i te Pārataito. I roto i te parau o teie nei ao, i roto i te parau o te ao o te Atua, tē hiʻo noa mai ra te mau merahi i te reira taime. E tē tīaʻi noa ra rātou ē, ʻo vai te taʻata mātāmua tā Ietu e hōroʻa i te ora mure ʻore. E te taʻata mātāmua tā Ietu i hōroʻa i te ora mure ʻore, roto i te taime haʻamāuiuihia Ietu, terā ia taʻata i piʻi iho iāna i niʻa iho i te tātauro. E ʻua nehenehe iāna ʻia fāʻi i tāna hara. Terā ia parau ē, ʻua pāpetitohia ʻōna i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. ʻAita ʻōna i pāpetitohia i te pāpetito o te pape, ʻua pāpetito rā Ietu iāna nō teie taʻata. E niʻa iho rā, niʻa iho i teie tātauro. Nō te mea ʻaita e fānaʻo nō teie taʻata ʻia pau mai, ʻia pāpetitohia ʻōna, ʻia hoʻi faʻahou nei i te tātauro, ʻaita. ʻUa oti Ietu i te pāpetito nōna. E aha rā te mea ʻo tē ʻitehia? ʻUa pāpetitohia ʻōna i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. Nā tōna faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, i taui i te parau o tōna oraraʻa. I fāriʻi ai ʻōna ē, ʻo Ietu, tōna Fatu, tōna Faʻaora, e terā Ietu, tē fātata mai ra. Nō tātou atoʻa ia i teie mahana. Nō tātou atoʻa i teie hora. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa i rautehia mai i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. E ʻua hoti hope roa tā tātou ʻāparauraʻa nō teie hora. Nō reira teie hepetoma i muri nei, tāmau faʻahou ā tātou i roto i te reira tuatāpaparaʻa o te parau ē, te rāveʻa tā te Atua, la solution de Dieu. Te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i teie nei ao, nō te faʻatupuraʻa i te parau o te ora, nō teie nei ao. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou faʻaroʻo tāmau mai ra mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie taime. E nā te Atua hau tātou e tīaʻi, tauturu, e haʻamaitaʻi, nō ʻoe pāpā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, nō tātou pāʻatoʻa, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō mātou iho nei, te kura tae noa atu ia Mauna i vau iho nei, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa, rātou e mātaʻitaʻi tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa. ʻIa tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i te toeʻa o teie nei mahana, faʻaoti vau i tō tātou pure, ʻia oti faʻaotohia mai e terā hīmene e anihia mai nā teie pāpā. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra. Tē hinaʻaro nei mātou i teie hora e haʻamāuruuru faʻahou ai ia ʻoe. ʻO ʻoe i hōroʻa mai i te mau parau atoʻa nō te faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i teie nei ao tā mātou e ora nei. Haere tiʻa atu mātou ʻia vai ra inaha hoʻi tei ia ʻoe ra te ora e tō mātou Fatu. ʻUa faʻaʻite mai tā ʻoe mau parau ia mātou ē, e Atua aroha, e Atua maitaʻi, e Atua tē hinaʻaro i te ora nō mātou e tō mātou Fatu. E ʻua hōroʻa mai ʻoe i te māramaramaraʻa o te reira parau nō mātou i teie hora. Tē hinaʻaro nei au e pure taʻa ʻē, nō rātou e faʻaroʻo mai nei. ʻIa tauhei ʻoe i tō ʻoe rima faʻaora. E ʻia faʻatāhinu ʻoe ia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, i te vāhi tei reira rātou e te Atua. ʻIa riro rātou i te pāpetitohia i te Vārua Maitaʻi, e ʻia ineine mātou nō terā mahana e fā faʻahou mai ai ʻoe, e tō mātou Fatu. Nō reira, tauturu faʻahou ā ʻoe ia mātou i teie nūnaʻa, i roto i teie ʻati maʻi e ʻatutu nei i roto i te parau o teie fenua, teie ia tirotiro, ʻo tē haʻamataʻu nei i te taʻata i te Atua. Nō reira, tāʻu ia pure, nō te mau ʻaivānaʻa atoʻa e vai ra i roto i teie nei ao, tē ʻimi ra i te mau rāveʻa, te mau pātia ārai, ʻia ʻitehia, nō te tīneiraʻa ia teie tirotiro i roto i te parau o teie nei ao. Te Atua, ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu, ʻia pāpetito atoʻa ia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia hōroʻa i te paʻari nō ʻō mai ia ʻoe ra, ʻia nehenehe te tahi pātia ārai ʻia ʻitehia, nō te tīneiraʻa ia teie maʻi e tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure i teie hora, fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou mau hara, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.